Shiga hkap madat la nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mi ga. 2025 ning October shata praw 8, lamu kap shata, rumhpang 1, 17 ya shani lu la da ai Laiza TV a buga shiga ni hpe ngai Maram Hpraw Wai kaw na tam dun sa wa na nngai. Sadung ginwang, Shangaw ginwang jaw na, buga kahtawng ni hta mare up hkang salang ni hte pat jasan komiti ni kawn lata ginjun nna, kani namhpam ningmu jahpaw hkaw tsun hpawng galaw ai re lam, lit nga ai salang ni shana wa ai kawn chye lu ai re. Ndai ginra ni hta gaw, mi moi de, Myen asuya up hkang ai ten, kani namhpam hpe wang lu wang lang jai lu sha mai ai majaw, mung shawa ni kaga hkai sha ladat n chye ai sha, kani hpe madung kanbau bungli shatai let galaw sha lai wa sai re. Ya gaw, KIO up hkang sai ru hkrang shapraw da lu ai shara mare kahtawng ni rai sai majaw, kani namhpam hpe sep kawp n hkai, n jai lang n lu sha lu na matu, mung shawa ni hpe ningmu jahpaw woi galaw ai lam, Shangaw ginwang jaw na, lit nga ai salang kaba langai ya na zawn tsun ai re. Hkaw tsun hpawng woi galaw hte seng na gaw, mi anhte dingyang galaw nga ai, anhte ndai Wunpawng amyu sha ni ndai katsi majan langai mi rai nga, kani nanghpan ndai hpe gaw, anhte Wunpawng mungdan shanglawt asuya woi awn nga ginra hkan e ndai hpe hkoi tsan wa na matu, gaw madung yaw shada ga. Ginra kata na mung shawa ni kani namhpam hpe n jai lang n hkai shatut ai hte hkam ja hkra nga lu na hte, moi de galaw lai wa sai kani a malai, kaga akyu rawng, mai kaja ai hkumhkrang hpe bawng ring shangun ai, nai mam, hkai n mai ni hpe chye hkai galaw sha wa lu na matu, KIO gaw tatut lit la sa wa na re lam mung salang kaba matut tsun ai kawn chye lu ai re. Shangaw ginwang jaw kata hkaw tsun hpawng ni jahkring hkring woi galaw ai majaw, ya ten kani namhpam hkoi tsai wa lu sai hte, ginwang jaw na kahtawng 50 jan na mung shawa ni mung myi hpaw ai hte chye na hkan sa wa sai re lam hpe chye lu ai. Namti Lambraw Yang pat jasan komiti ni kawn woi awn ai hte, Namti grup yin kata mare kahtawng na ramma ni October praw 6 ya shani kaw nna, 23 ya shani gaw din shingjawng lamang hpe galaw nga sai lam chye lu ai. Namti Lambraw Yang gaiwang kata na ramma ni kani namhpam kaw chyu jung noi nga nna lam shagu hta hpang hkat ai ramma ni n byin na matu hte hkam ja zalet ai ramma, mungkan ting hte shingjawng lu ai ramma ni byin tai wa na hte, shada da myit hkrum lam la ai hku na, ndai gaw din shingjawng lamang hpe galaw ai re nga nna, Namti Lambraw Yang pat jasan komiti na sara num langai tsun ai. Ndai ramma ni, hkam ja zalet ai ramma ni law law paw pru wa na matu, mungkan ting hte shingjawng lu ai ramma ni paw pru law law pru wa na matu, anhte myit mada let ndai hpe woi awn ai lam rai nga lu. Ndai anhte pat jasan galaw ai ngu hpe grau na yawng chye na na matu, grau na chye na hkawn hkrang wa na hpe, anhte ndai hpe ra sharawng na, ndai hpe ningmu jahpaw ai hte hpawn rai nga sai. Lambraw Yang pat jasan komiti ni kawn woi galaw ai gaw din shingjawng lamang hta, Namti gaiwang kata na, Loi Li Yang, Mayan, Wa Awng, Namti, Lambraw Yang, Wunpawng Shanan, kani dawn dabang ni, Nyawng Taw, Myu Tit mare ramma ni shanglawm shingjawng nga ai re lam, sara num matut tsun ai hpe shi saw amun shiga jaw da ai re. Lamyang mare kaw Myen hpyen gumshem dap hte KIA pawng bawm byen hpung ni gasat gala majan byin nga ai lam, shawng lam lit nga salang ni tsun ai kaw na chye lu ai re. October praw 6 ya shani hta mung, Myen hpyen gumshem dap hte Pyithu Sit hpyen hpung ni Lamyang de hpyen gun kaba hte htu shatut lung wa ai majaw, 1001 PM grup yin kawn matut manoi gasat gala majan laja nga ai re hpe chye lu ai. Gasat poi byin ai aten Myen hpyen gumshem dap gaw, jet nbungli ni hte bawm wa jahkrat gasat karum ai hte, Myitkyina, Waimaw, Hkalaya 58 kaw na mung sanat kaba ni hte n-gun dat gasat ai lam galaw ai re hpe chye lu ai re. Lamyang mare kata ya na zawn Myen hpyen gumshem dap gaw KIA pawng bawm hpyen hpung ni gasat zing madu da lu sai shara re. Hpyen n-gun hte htu shatut ai lam, sanat kaba ni hkrup mara gap shadam ai lam ni dingyang ngu na galaw nga ai majaw, KIA pawng bawng hpyen hpung ni hte gasat gala majan jahkring hkring byin nga ai re lam shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga.